Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Эхиримжи вахтара ина, технический университетда, вири миллетрин студентрин арада халкьдин фольклор, адетар, къайдаяр хуьн патал, абур рикӀелай алат тавун патал университетдин регьберри чӀехи кӀвалах тухузва. И вацран 10 лагьай апрелдиз ина и гьакъиндай иллаки лезги миллетдин студентрин арада чӀехи мярекат, чӀехи вакъиа кьиле фена. Къе, гьуьрметлу дустар, чун гьа и мярекатдин гьакъиндай рахада. Алай 2012 лагьай йисан 10 лагьай апрелдиз ина, республикадин технический университетда кьиле фейи вакъиадикай къе суьгьбет башламишдалди вилик, чна иллаки эхиримжи йисара и вузда кьиле физвай акьалтӀай важиблу месэлайрикай ва гьакӀ вири уьлкведин вузрин арада ДГТУ-дихъ хьанвай лап чӀехи агалкьунрикай куьрелди са суьгьбет ийида. Къейдна кӀанда хьи, ТӀагьир Абдурашидович Исмаилов чӀехи политик хьизни машгьур инсан я. Ам ингье пуд лагьай гъилера Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин депутатвиле хкянава. Алай 2012 лагьай йисуз уьлкведа кьиле фейи президентдин сечкияр кьиле физвайла, юлдаш Исмаилов президентвилин кандидатрикай сад тир Владимир Путина региональный халкьдин штабдин руководитель тир. Имни халкьдин патай адаз авай ихтибарвилин дережа къалурзавай са лишан я. Гьа икӀ, гьуьрметлу тамашачияр, чна квез алай йисан 10 лагьай апрелдиз ина, технический университетда кьиле фейи и межлисдиз килигун теклифзава. Мярекат ам кьиле тухузвай инин студентка Фатима Шихкеримовади ачухна. Ада лезги халкьдин адетриз, культурадиз, искусстводиз талукьарна гегьенш рахунар авуна. Вичи баянар гуз ада ина эцигнавай махсус чӀехи экрандилай лезгийрин куьгьне хуьрер ва машгьур инсанар къалурна. Ахпа гаф ада музейдин директор Татьяна Павловна Патенинадиз гана. Юлдаш Патенинади вичин рахунра савадлувилелди лезгийрин искусстводин, къадим хуьрерин, машгьур алимрин гьакъиндай баянар гана. И макъамда иниз Россияда нафтӀадинни газдин чӀехи компаниядин руководитель, вичин ери-бине Азербайжандай тир, фадлай Москвада яшамиш жезвай машгьур лезги хва Азад Камалович Бабаев пайда хьана. Ам вичин юлдашарни галаз ина хушдалди кьабулна. Ахпа ДГТУ-дин студентка Амина Алиевади «Чан лезги чӀал» шиир кӀелна. Дуьзвал гвайдаз мез я ширин, гьамга хьиз михьи. Илимдин сир гуьл я дерин, тарих я рехи. Нагьакьвални амал вехъи вегьида на цӀал. Назик я вун манийра чи, чан зи лезги чӀал. Савадсузар чирвилер гуз, уяхарда на, герек чӀавуз элжег тухуз, къарагъарда на. Кефсуз касдиз милайим яз алудда на тӀал, амукьрай вун мидаим яз, чан зи лезги чӀал. Нубатдин нумра яз Тельман Магьарамова мани лагьана. Вун зи къаншардиз ахъайнава къанцер, ацукьнавай хьиз ахъайна гъилер. Вуч гуьрчег тир ви сивел алай хъвер, багьа къашар хьиз нур гузвай вилер. Студентка я заз хуш, чӀулав мекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш. Студентка я заз хуш, чӀулав мекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш. Чиле цавариз разивал гана, гуьзел гатфариз кӀанивал гана. Зи муьгьуьббатдиз ахъайнава рагъ, ви чанда гьатна ашкъидин шагьвар. Студентка я заз хуш, чӀулав мекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш. Студентка я заз хуш, чӀулав мекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш, къизил гуьл пӀузарадал ширин шекер алай руш. Идалай гуьгъуьниз са десте студентри „Амалдар паб“ тӀвар алай сегьне къалурна. Автор Фатима Шихкеримова тир и тамашада суьгьбет пулуна, къизилра вил туна, алверчидин папа акъудзавай кьуьруькрикай физва. Здравствуй, жена. Здравствуй. Как ты тут без меня полтора года справлялась-то? Я хорошо, а как у тебя дела? Вот, вернулся домой. Проходи, рассказывай, как ты поживал, чем занимался. Жена, а что это за ребёнок? Это наш полуторагодовалый сынок. А почему у сынка борода и усы? Аллах послал нам такого. Засмеют моего ребёнка. Пусть он будет такой же, как другие дети. И, взяв нож, он сбрил кадию усы и бороду. Ну, думает кадий, засмеют теперь меня. Служитель Аллаха, и вдруг без бороды. Ничего, уйду из аула, лишь бы остаться живым. Только успел он так подумать, как муж стащил с него одеяло. Жена, а почему у моего ребёнка такие длинные ноги? Аллах послал нам такого. Засмеют моего ребёнка. Принеси ко мне мою пилу. Старшина услыхал, что с кадием творится что-то неладное, и зашевелился в мешке. А что это мешок как живой? Ну, не знаю. Может, там шайтан какой? Ого! Принеси ко мне мой пистолет. Вай, люди, я не шайтан! Услыхав вопли старшины, купец обморался со страху и зашевелился в тесной бочке. Жена, а что это там в бочке шевелится? Ой, не знаю, мышки, может, там появились, а? Ну, тогда я их разгоню. Купец тем временем скрылся из дома. Садись, проходи. Ой, спасибо. Настал день. Дай, думает старшина, пойду к кадию. А кадий сидит дома, обвязал лицо полотенцем, беседует с пришедшим к нему купцом и горюет. Эх, такую невесту из моих рук упустил. Кадий, смотри, она ведь моя. Как твоя? Она моя. Перепугались все трое, когда всё узнали. Эх, надули. А муж и жена продали дарёные кольца и серьги, купили быков и корову, стали жить, трудиться да радоваться. Дуьа-мани тамамарзава Фиадин рушарин са дестеди. Камни це, регьим це, абур це, сабур це, танги це, регьим це, абур це, сабур це. Тек садал Ина кардик квай лезгийрин секциядин аялри лезги чӀалал шиирар кӀелзава. Накьвар къизил хъвена мермер, авач валай хъсан уьлкве, дагълар якъутанва гевгьер, авач валай хъсан уьлкве. Чи масулрихъ кьакьан бегьер хкаж жезва чина гьирсик, царцар гуз къвазнава цӀуьлер, гьар патахъди ахъайиз цик. Чи заводри къвазнава циз, югъди-йифди къвалахзава, чандилай фена азиз, чна валди дамахзава. Гуьлпериди исятда са юкъуз суьгьбет къачуна, вадар аваз кӀелзава гъуьруьди гъам чӀугуна. Зи рикӀи гьикӀ кьабулай дустуни пис кӀел авун, гьар няни зун са абуру санал кӀвалахна, гьуьруь вичин дустуниз вири чириз алахъна. 10 лагьай апрелдиз технический университетда кьиле фейи и мярекатда паталай атанвай мугьманрини иштиракзавай. Халкьдин машгьур рухваяр тир Азедин Эсетован ва Нариман Ибрагьимован фикирар межлисдин гьакъиндай ихьтинбур я. Лезгийрин халкьдин тарихдиз, культурадиз, кухниндиз, адетриз талукьарнавай. Фольклордиз. Студентри чаз лагьана номерар къалурда. Гьабуруз лагьана са кӀус гьевеслу хьун патахъай, жи и мярекатдал абур атун патахъай, чна жи тӀвар алай хьтин чаз таниш лезгийризни эвер гуз кӀанзава. Вавай атайтӀа жедач чна, зун тек ваъ лагьана, зун жуван къарин галаз къведа лагьана за ихьтин чкадиз. Шегьерза хьана, шегьерза чӀехи хьанвайбур акунвач, чизвач лезги адетар. Ихьтин абур вири институтра, вири учебный заведенийра мукьвал-мукьвал авуртӀа, пара хъсан кӀвалах. Пара менфятлу кӀвалах. Тербиядин рекье. Тербиядин рекье. Тербиядин абур кӀвалахар ихьтин авун хийирлу я, заз пара гьи алай девирза жегьилриз. За гьакӀ фикирзава. Дагъустандин техуниверситет акьалтзавай несилриз, жаванриз хъсан чирвилер гунал гьалтайлани, Россияда лап кӀвенкӀвечи чкайрал ала. Гьа са вахтунда университетда кӀелзавай жегьилриз чпин халкьарин тарих, адетар, тӀуьнар, хуьрекар, ибур чирун патални, руьгьдихъ галаз алакъалу ивирар рикӀел хкун патални университет ихьтин мярекатар тухузва. Идал къведалдини университетдин факультетрин муаллимри, кӀелзавайбуру авар халкьдин, дарги халкьдин, лак халкьарин йикъар тухвана. Къе лезги халкьдал нубат атанва. Чаз кӀанзавайди акьалтзавай несилдиз хайи чӀал, адетар, гьабур чир хьун, мадни гьабур вилик тухун, гьадалди гьарда вичин халкьдин руьгь хуьн, халкьдин адетар вилик тухун им я. Межлисда гьакӀ Дербент шегьердай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондай атанвай музыкадин устадар, манидарарни авай. Бажарагълу манидар Керим Камилова устадвилелди лезги халкьдин манияр лагьана. Самира Мегьамедалиевади «Бахтар» мани капелладин жуьреда тамамарна. Ахпа рушарин са дестеди «ЧӀехибуруз гьуьрмет» тӀвар алай кьуьл авуна. Их юные сердца пленяет надежд счастливых ожидание. «Етим Эминан дустариз». Шиир кӀелзавайди Тельман Магьарамов я. Хажалатар, хифетар зи дерин я. Заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я. Айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хайила эвел халкьдин арада, гила хелвет хажалатдин кьурада. Дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам гьижран я лагь дустариз. Дустариз лагь, гъафил тахьуй ахвара, эхир нефес жезва лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жириди саван я лагь дустариз. Чна винидихъ лагьайвал, ина Азербайжан халкьдин сазандарарни авай. Абуруни ина чӀехи гьевесдивди чпин гьунар къалурна. Лезгийрин къадим адетрикай сад тир мел тамамарзава са десте студентри. Гьадалай гуьгъуьниз са десте рушари лезги халкьдин Перизада мани тамамарна. СтӀал Сулейманан веледдиз. И шиир Эльдарова Оксанади кӀелда. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейли хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀам ягъиз чир жен вичиз, партид рехъ гуьз ишлемишиз, чидай вич велед хьайитӀа. Акьулни жен вичин къалин, яшамишвал вилик гьалин, йикъалай хуз артух вилин, гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьгьне факъирвал, къазанмишин артух чирвал, гьелбетда, чи къанун тирвал чириз гьавалат хьайитӀа. Гьи инсан вич ятӀа ариф, Сулейман на ая тариф, вичин асил, кесиб синиф, чаврик дуьз миллет хьайитӀа. Межлис рушарин са дестеди зирек лезгинка кьуьл авуналди давамарзава. Ахпа Тельма Магьарамова мани лугьузва. Гуьгъуьнлайни Зи Дагъустан шиир кӀелна кьулухъ факультетдин рушарин хорди Зи ватан мани тамамарзава. Ина мугьманда авай чи машгьур лезги хва Азад Бабаева межлисдин гьакъиндай ингье вуч лугьузватӀа. Зун случайно атана и мероприятиедиз акъатна, зун атана иниз просто студентар патай технический вуз. Атана заз аквазва, ина не только грамотный специалистар гьазурзава, ина серьёзный национально-культурный мероприятияр алазва. Сагърай Тагир Абдурашидович, технический знаниярни лайихари, ида студентариз ашта амай гуз хьи, чтобы абуру рикӀелай тур чпин миллет вуж я, чпин национальный национальный, культурный традицияр рикӀел аламатур я, адетар. Адетар, ибур инда изва не только лезгиярун, инал уже аварарун амай алай чӀанва, дакьвиярун амай алай чӀанва, къе случайно лезгиярун мероприятие. За сагъвал лугьуз кӀанзава хьи, что ректорди ишта кӀвалахариз особое внимание уделяет. Эхирдайни межлис лап гурлу жезва, иштиракчийри вирида кьуьлериз башламишна. Ина авай мугьманрин гуьгьуьлар шадбур тир. Межлис кьиле тухузвайдан гуьзчивиликай хкатнавай абуру, азадвал гьисснавай, хуш авазрин таъсирдик акатнавайбуру кьуьлер давамарзавай. И макъамда гзаф туьнт кьуьлер авуна галат хьанвай. Межлисдин мугьман, машгьур духтур, агъсакъал, юлдаш Азизин Мурадовича ина тешкилнавай милли майдандин шартӀарикай, гьаларикай менфят къачуна, вичин юргъунвал рекьиз кьуьнт янавай. Аквар гьаларай инал адан рикӀел тамам вичин ата-бубадин ерияр, утагъар хтанвай. Ада вич иллаки гьана авайди яз гьисснавай. Акъваз, гадаяр, за са тӀимил ял яна, ахпа кавхадал кьуьлда, лугьузва Азедин Мурадовича. Межлисдин эхирдай мярекатдин кьилин тешкилатчи, экономикадин илимрин доктор, профессор Шайни Тагьировна Исмаиловади ихьтин келимаяр лагьана. Мы представляли сегодня с ребятами нацию, лезгинскую национальность, обычаи, традиции, культура, личности. Ребята читали стихотворения Етим Эмина, Сулейман-Стальского, пели старинные лезгинские песни. То есть этим мероприятием показываем, что не всё потеряно, и не то, что не всё, вообще ничего не потеряно. Дети хотят и любят. Мы как раз таки, как вот по словам Расула Гамзатова, который говорил, что нельзя забывать, значит, стрелять в прошлое, иначе будущее в нас выстрелит из пушки. Мы очень довольны. Это уже у нас шестое мероприятие в цикле «Мой Дагестан». То есть у нас были лакцы, даргинцы, аварцы, кумыки, лезгины. И этот цикл вот по всем титульным нациям мы будем дальше продолжать с ребятами. Спасибо вам за всё. Спасибо вам тоже. Удачи вам в дальнейшем, в вашей деятельности. Спасибо. Спасибо вам большое. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна алай 2012 лагьай йисан 10 лагьай апрелдиз республикадин технический университетда Исмаилова Шайни Тагьировнадин регьбервилик кваз лезги студентри кьиле тухвай халкьдин фольклордин межлисдиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагърай, гьуьрметлубур.